สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับเราเสร็จทำให้ส่วนนี้ครับแล้วก็ตอนนี้เราจะตั้งใจบนส่วนนี้ครับและเราจะตั้งใจบน column เลย grid ใน bootstrap ของเราครับและเราจะเห็นว่าใช้ grid ใช้ grid system อย่างไรครับอีกหนึ่งครับเราจะตั้งใจบนส่วนนี้ครับเลแค่อยากแสดงว่าใช้นี่อย่างไรครับเลจะเปลี่ยนไปถึง Bootstrap version 5ขอโทษครับ let's see and grid there we go Bootstrap 5 grid perfect all right so let's get started and we have our page up here ตอนนี้จะเปลี่ยนไปถึงธรรมดาครับและจะ size ขนาดใหญ่กว่าธรรมดาและ let's just go down below here and we'll copy these our services and lorem and all of that. So ข้างใน services จะเริ่มกับ div services. So div or sorry section services และข้างใน section services มี div dot container และผมเอา text center ข้างในนี้และจะเริ่มกับ h1 dot services title และ our จะใส่ span ทีนี้ครับ services และข้างใน span จะเขียนว่า class background or sorry text success เพราะว่าเราอยากใช้สีเขียวครับ so once we do that let's see what it looks like cool our services is here just like this one และข้างล่าง our services จะเขียนว่า services para และจะเขียนว่า copy นี้และ save เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ cool ถ้าเกิดว่าอยากไปเล็กกว่านี้ครับทำได้และจะทำให้นิดหน่อยครับ so services para ทีนี้ width 50 so 50% width และ margin mx auto และจะเปลี่ยนไปถึง center และ my 4 so จะมีขนาดใหญ่กว่าที่นี่และข้างหลังด้วยครับ okay that's it for that particular section และเราจะตั้งใจบน6คลองนี้ครับ so I'm going to create the first one and then copy it over 6 times so ทีนี้เราจะใช้ div dot services cards และ div dot service card อันนี้จะทำให้ขนาดใหญ่กว่าธรรมดา alright so it's easier to see and here's our service card และข้างในนี้มี image ทีนี้ครับ so we have our first image and it comes from images slash icon dash 1 png และข้างหลังครับ I'm going to put h3 dot about sorry services card title และทีนี้มี shared hosting และมี paragraph about services card para และข้างในนี้มีทั้งหมด text whoops นี่ครับ see show v there we go ดูอย่างไรครับเราจะเห็นว่าโอเคดูไม่ดีแต่มีทั้งหมด centered มี card นี้ครับ alright so we are cooking so I'm going to copy service card นี่3ครั้งครับทีเดียวครับเพราะว่าแค่จำเป็นต้องเปลี่ยน icon 2 icon 3และมี shared hosting อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือ dedicated hosting and domain registrationและจะ copy ทั้ง3นี้อีกครั้งครับ so ข้างบนนี้3เหมือนกันทั้ง3นี้ shared hosting dedicated hosting domain registration it's the same thing trying to keep it very similar alright copy all that done so domain registration dedicated hosting coolและทีนี้มีalright so there we go
should be all good. Just have to change the images here. Image 4, image 5, and image 6. Done? Perfect. All these look good. All right. So ตอนนี้ทั้งหมดคือข้างในcolumn ตัวเองครับเราอยากเปลี่ยนไปถึงวิธีนี้ครับ autonomous ด้วยครับ so how do we do that so in here we have a row setup และข้างในนี้จะไม่มีเปลี่ยนไปเลยครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไปตอนนี้ครับ so I'm going to copy my service card I'm going to apply what's called a call to each one save that all right now they're all in a column they're all equal width closer to what we want but not quite what we want also what I'm going to do is give it the styling we want so ทีนี้มี about card จากแถวนี้จะมี styling เหมือนกันจากข้างบนครับก็สามารถที่นี้ได้ครับ save that and now all of these have a very nice styling to them but now we have a small problem the styling added a border which made this element come down below อันนี้จะ push ข้างนอก container ของเราแล้วก็ใส่ข้างบน autonomous ครับ so let's just play around with this and see what happens in an automatic fashion and when we come down to this version okay cool it's taking up the full container width เพราะว่า call บอกว่าใช้ even ใช้ทั้งหมดนี้เท่ากัน so I want this column 1 2 3 4, 5, and 6. All of them should have the equal amount of space. And if they can't, then shift them to the next line, and the next line will share them and spread them equally on the next line. So this looks okay. It doesn't look horrible, but it doesn't look great either. So I'm going to change this again, and we're going to try. Let's see what column 4 does. Okay, much better for what we want. All right, cool. So column 4, but ยังไม่มีขนาดระหว่าง card นี้ครับ so what do I want to do I want to add in a margin of 2 all around ปัญหาครับถ้าเกิดว่าจะเพิ่ม margin ทั้งหมดจะเปลี่ยนไปด้วยครับเพราะว่าอันนี้บอกว่า column 4 เป็น C เพิ่ม C เพิ่ม C ทั้งหมด12กันทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าผมเอา margin ด้วย margin จะไปข้างนอก element ครับ so เราจะจำเป็นต้องระวังเกี่ยวกับ margin เพิ่ม column เราแก้ปัญหานี้อย่างไรครับแก้ปัญหาแบบนี้ครับ so we can copy these lines and we can change this to call 3 that will be inclusive of the margin and there we go แต่ตอนนี้มีปัญหาอื่นครับเพราะว่ายังไม่มี centered ทั้งหมดคือ default ข้างใน row คือ justify to the start so the default here is justify content start ผมไม่เอา start ผมเอา center ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปอีกครั้ง you can do space around or space evenly we can take a look at justify content and we can see let me see the documentation for justify content there we go so justify content start and center between around and evenly so if we did around or evenly, we can see what evenly looks like. Evenly will space it out really nicely. I can even, if I wanted to, probably get rid of the margin. Let's try it. Okay, so I need my margin there in order to justify it properly. Cool. And now I can try doing space around or around. See what that looks like. Now we have even more space. Now what happens if we get rid of our margin? จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนไป margin ของเราตอนนี้ all right still have that same problem now what if we went to a column of 4 what would that do we still have that column 4 and if I did M2 now we're going to have multiples of 2 so it's still advised that we keep multiples of 3 and we can keep it that way or we can just do center justify content center แล้วแต่คนครับแล้วแต่คนใช้วิธีอะไร you can do evenly you can do around you can do center there's many options but these are generally center between around and evenly between we'll do items in between so it'll keep it more like this evenly we'll keep it let's just do between
So now we'll have more space between, and they'll fit over to the ends. So they'll be closer to the ends and leave more space in the centers. Evenly will be more like center. And now I have space evenly here, evenly here, evenly here, and evenly here. Or if I want to do around, then I'll push off to the sides and then have a little more space between. So up to you. Center pushes everything to the middle as much as possible. So it's up to you on how you want to do it. แล้วแต่คนใช้ดูอย่างไรครับ All right, so now we're going to give some spacing to our image and to our title. So let's highlight this real quick, and I'm just going to add in a class of a margin y of 5, and that gives me some space above and below. Le services card title, จะเพิ่ม margin bottom 5 และจะเพิ่ม padding ด้วยทีนี้ครับ so services cards I'm going to add in just regular padding of, let's just say 4. There we go. So now we have these cards set up really nicely, almost the exact same as these cards. So if I zoom out, we see that these cards are very similar to what we have here. If I go wide, they look very similar. All right, เคจำเป็นต้องเพิ่ม background color ของบนเบอร์ 2 ครับ so เบอร์ 2 ทีนี้ครับ และ I can just add background success, and now we have background of green. Perfect. และข้างล่างจะเพิ่ม button ของ read more button นี้ครับผมจะเพิ่มข้างล่างครับ so button.btn and btn dark and read more, and I'm just going to put in some margin y of 4. และจะเห็นว่า okay, there's our read more. All right, perfect. So we're looking pretty good. And ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปถึงที่นี้ okay, so ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปที่นี้แล้วก็เปลี่ยนสถานการณ์อย่างไรครับถ้าเกิดว่าดูบน iPhone 6, okay, it looks okay on that screen size, but see, we're bleeding off the edge. That's not cool. And here it's all messed up. So what do I want to add in here in my call 3? What I'm going to do is I'm going to modify my column 3 and put in just an LG here. So now when it's an LG, it automatically, only on large screens, it goes wide. So if I go this way, still not going to change. I still have my spacing, still looks good. But now when I go to my iPad, now on my 768, it's still going to show wide, single like this, good. And now when I go widescreen, it reverts back to this. So up to you on how you do it. ถ้าเกิดว่าอยากใช้บน LG หรือใช้ MD, let's take a look at what it looks like on medium screens. So if I wanted to just do medium, that'll work too. And if I flip it, okay, it's still thin here. Now if I go to my iPhone, จะไปถึง iPhone เปลี่ยนไปถึงนี้และถ้าจะเปลี่ยนไปถึงland or portrait view จะมีดูเหมือนกันครับ so up to you on how you want to do it, but very, very simple to do MD3 or large. Up to you on how you want to do it, and the flip is super simple to make with Bootstrap. So hopefully today was helpful in understanding how Bootstrap columns work and how these work, whether you want to do large screen or medium screen, up to you แล้วแต่คุณครับถ้าเกิดว่ามีคำถามขอให้ได้ข้างในขอได้ข้างใน Facebook หรือ YouTube, and if you have any questions ทำได้หรือถ้าเกิดว่าอยากเรียนเรื่องไหมทำได้ข้างใน YouTube หรือ Facebook. So เจอกันครั้งหน้าครับ See you next time. Bye.